Abazili kunye namagosa karhulumente bayaqhubekeka ukutyelela ikhaya lalowo ngasekhoyo uNkosi Ngangomhlaba Mathanzima. UMathanzima ngumninawa walowo wayesayikuba ngumongameli weTranskei, uNkosi Kaiser Daliwonga Mathanzima, nalapho ebexhuzula imikhala njengomphathiswa. Xeshikweni ekhothama ebengusihlalo weMoral Regeneration Movement ephantsi kweofisi yenkulu baphathiswa. Ibingumntu obenebhongo ngolwimi lakhe, ibingumntu obesikhokela kakhulu kwizinto zikaThembu, ebeyawuvakala ehlokomisa ikhwelo xa kuziwa kolusa amakhwenkwe ngamaxesha okwalusa. Ebekwadlala indima ekulweni ukubhubha kwabakhwetha ephondweni kwaye nokuphuhlisa iindawo ezisemaphandleni. Ibiyile nto kuthiwa indoda, indoda yamadoda, umntu ohloniphayo, umntu ongumzekelo. Wonke umntu oyinkosi eberhalela uba yinkosi efana nonkosi uNgangomhlaba. Beloko esilungisa ezintweni, esifundisa ukuhlala nabantu, esikhombisa noxanduva olujongwe kuthi. Uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomhla wesine kwinyanga ezayo. Urhulumente wephondo kulindeleke afake isicelo sokuba anikwe umngcwabo waseburhulumenteni. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eQamata. Usihlalo weContralesa e-Eastern Cape inkosi uMwelo Nonkonyana Zanemvula uthi bagqemeke ngaqwantwala ngokwedlula emhlabeni kwenkosi uNgangomhlaba Mathanzima okhothame izolo ngemva kokuxinwa ukugula isikhathi eside. Ubeseneminyaka engamashumi ayisikhombisa nesishiyagalolunye ubudala. Nganga nentsiba zayo, usapho lwakowethu kwaMandela nezihlobo nezalamane. Izindaba zokukhothama kwenkosi uMathanzima iqinisekiswe esitatimendeni esikhishwe yindlu yobuholi bomdabu e-Eastern Cape. Usihlalo weContralesa kulesiya sifundazwe inkosi uMwelo Nonkonyane uZanemvula uthi baqemeke engeqiwantwala ingozi ngokuguqa kwenkosi uMathanzima. Nkosi ebesiyazi inegalelo elihle eluntwini nasebukhosini. Silahlekelwe liqhawe lomzabalazo wobukhosi. Inkosi uNonkonyana ithi inkosi uMathanzima ibibakhathalele kakhulu abantu abahlala ezindaweni zasemakhaya. Inkosi ebezilahlele nofele ekuphuhliseni abantu, ingakumbi abantu basezilalini, yaqaqamba ngelixa ingumphathiswa kwezolimo kurhulumente waseTranskei. Wenze omkhulu umsebenzi ehlanganisa amakhosi angaphansi kweContralesa. Sengathi umndeni wakhe ungalala ngenxeba ududuzeke. Ivakalisa ilizwi lovelwano kusapho lwakhe, kubukumkani babaThembu nesizwe sabaThembu jikelele. Imininingwane ethinta ukutshalwa kwenkosi uMathanzima ibingakadalulwa. Hamba kahle Dlomo, Madiba, hamba kahle Zondwa. Ah, Ngangomhlaba.